chini Asrambari Block Committee ni Tipra Mothani wngwi o Smriti Hall nogo chwng palailai tongo. Tini pandani chini achukphang, chini Asrambari Block Committee ni Vice President, borom gwnang Subal Singh Debbarma, bono puilano khulumwi yapharo. Phaimanjakjak chini Tripura Rajyoni Montri, borom gwnang Animesh Debbarma, teibo phaimanjakjak chini TTADC haphangni EM, borom gwnang Ananto Debbarma, phaimanjakjak chini TWF ni Khowai District President, borom gwnangjwk Binamala Debbarma, chini Khowai Zonal ni Chairman, borom gwnang Bishu Debbarma, no khobwi joto chini o dangso achukjak, chini district, chini block, regional committee, sub zonal ni, agri standing committee ni joto chini man gwnang chini leaders rok, chairman rok, borokno puilano tinini o sal chini party achaimani sal o jotono oro phaimanjakjak rokno ani chobani chibai yapharo, tinini salni chibai yapharo, kha kaham yapharo. Ang aswk kok kolok sagla kisichang sanai, chwng saimano chini Tipra Motha party bisi 4 kakha. Tamo khe chwng pogwi thangnani kok ya, chini Basaibari sub zonal chairman kisa khurchana chesta khaikha. Chini Tripura rajyo o Tipra Motha no puila party ya dophani bagwi. 1967 ni simi no TUJS, Tripura Upojati Jubo Samiti ni bisingtwi o rajyo o chini dophani bagwi, dophano mwthangnani, phiyoknani bagwi choba kintu 1967 ni simi no oro choba choli phaijak, chwng bisi 4 sikuk. Chwng haini bagwi tini chwng oro Tipraland sano, Greater Tipraland sano, saboni bagwi tini ADC area no twi chwng alada rajyo sano, saboni bagwi tini a choba khlainai rok khlai kwlangmani bagwi sei chini o hayungno, o hano yakar thangkha. Chini Samacharan Tripura, Nogendra Jamatia, Rabindra Debbarma, Drok Kumar Reang songkhe tabuk tang tong. Tini abo hai kwbangma borok ni sak tharmung bai dophani bagwi choba khlai langmani bai chwng tini o jaga bwchajak. Chwng nugo dophani kanmung chumung kwmanani digi thang tongmani. Chini TSF takhuk chongrok choba khlaiwi rignai ma kannai school o hinwi chwng si cherai cherai kho. Chini o Champa orono 85, 86 rok wngna. Aphuru TSF rok rignai kanrinani phaiwi oro CPM ni gunda rok bai bujagwi hospital o kwlaimani chini mokol bwskango nugo. Dophani bagwi choba Tipra Mothano puila ya chwng abo bo muitu maknai chwng tini Bubagra netritwe thansani chehera o chwng tongphano chwng lai thangnai salno bo chwng muitu ma khlainai. Chwng tini oro chini borom gwnang montri bini netritwe o kaisa o rajyo o NC tini 2006 o achaimani chwng itihas nugo. Bini kokno sana thakai bo khoroksa Indian Oil Corporation o bo chakri khlai tongnai, bo engineer borok. A jora o no 2000 o 60,000 beton manwi tongnai borok. Bo dophani bagwi yakarwi phaikha, MLA wngkha 2003 o, aboni pore 2003 ni pore 2021 o thangwi MDC wngwi deputy CM wngkha. A kwcharo o je tiki tongnani dophani bagwi songram khai, lorai khai tiki tongnani o je tiki mani itihas laibuma abo chwng kaham khaino siu nugwi phaijak, bahai khe tiki laikha, bahai khe dolno tini sacrifice khaiya. 2012 sono muitu tongo, Congress ni Sarbo Bharatiyo Sadharan Sampadok Luizinho Faleiro ni Goa ni Prakton Mukhyamantri Delhi o nungwi aphuru NCP bo khom khom nini dolno Congress o phalna bagwi nwng bwswk rang nang? 14 koti taka rang hadijak. 14 koti taka 2012 sono nini joto dol bol twi nwng Congress hadi. Nini neta no paina bai nwng bwswk rang nang abo lai bo manthang bui hoito abo siya chwng a dol khaijaknai chwng sio. Tini abo hai khe sacrifice, dophani bagwi tini sacrifice khaio. Kwbangma sujuk phaikha Rajya Sabha ni MP swnamnani, MP ni seat rinani, kwbangma tini bibinno dol ni bisingtwi, jatiyo dol ni bisingtwi, tini abo hai khe tini sep phaimani yagulo phano dophani kok sana bagwi, dophani phiyokjaknai lamano tini tubunan bagwi tini kothin khe aswk mane tam hinani kosto khai tini tikiwi tini tobo aswk jora sogwi phaikha. Tini chwng bono montri wngwi gari gura kotor kai phai escort bai phaimano, kintu bo lai thangmani laibuma borok abono bisi sithaya. Aboni bagwi kisa khurchai samajik takhurok bokhorok chwngbo ek dol khai phaima, ang puila dol bo bai khaio 2006 ni simi NCD achai tini prai 18 bosor, 19 bosor choli tongo. Tipra Motha achai phuru chwng Tipra Motha jonmo logno chwng kwrwi chwng saiman chwng mas kaisa ni yagulo chwng Tipra Motha habo. Tamni hinba chwng sob somoino o dol lai phaio thansani bwkhak. Jedigi thansa chwng adigino tongnai, jedigi dophani phiyokjakni lama chwng adigino thangnai, abo hai khe tonglaimani. Tini Uncle Ananto chini EM kuchuk haching kawi bo tini dophani bagwi choba khlai phaijak. Tini kwlai khe tini bo EM wngthaka, gari gura mankha, abo haiya bini laibuma. Bo hoito encounter rogo police bai kok lai thani bo aka bika kunu wngya wngwi se kwbangma borok bini logini kwrwi kha, bong logi laibuma chai thaka, itihas wngkha, sohid hinwi se abono dophani bagwi boni langma ribai kha, kintu bo tini kwthang tong rwgwi tini EM tongkha. Haino wngmaya takhurok bukhurok laibuma bo chwng ma sinai, tini chwng thikno Tipra Motha khailai tongo. Haini bagwi o itihas dolno dophano hamjakgwi tini tiki tonglainani, dol khailai tongnani abo belai kheno kotor samung. Tini chwng o party kaitani sorkar bo kaisa belai khe nangkukmani. Tini chwng ADC sorkar chini yago phaiya hwnkhe chwng tamo wngkhamun. Tini chwng kwbangma ADC ni bwkhaktwi kwbangma samung khlaijagwi tongo. Tini bekar rokno auto bago, tini rwchapmung mwsamung bisingtwi borokno drugs theke phiyoknani bagwi lakh lakh takani kaisa prize money rw football khela khlai tongo, obo pha phaikha. Tini chini borom gwnang montri wngthaka abo de leader of opposition tongmani, birodhi dol ni tini montri wngthaka, bini montri wngmani balwi eko takhurok bukhurok. Bui 25 bosor montritto chai thangkha, bo montri mano 2024 ni March maso 1 bosor chikha eko takhurok bukhurok. A 1 bosorono 3 mas jabot election wngkha, parliament election thaka, Tripura ni panchayat election lai thaka, 3 mas ba kunu samung khaimale montri ni samung. Tini sana thaka hwnkhe koi mas wngkha ba bini montri chalokmani, 6-7 mas sigo takhurok bukhurok. Tini chwng tam nugwi tong. Bigoto CPM ni kok sana thaka hwnkhe Aghore Debbarma song Asrambari o bumakhang phunukyaino dirgo din oro tini vote jidiwi montri tong thaka, aphuru kebo salaiya tini khe nugo. Chini montri maso bai bwswk phai, tini chwng sana thaka hwnkhe o holo se, o koyek dino, o saptaho se bai bwswk phai thangkha. Tini abo hai sal chwng agi nukya. Tini phaio, oro tini bio village prokolpo rok twi phaikha, borok phaikha babo montri wngwi no tini montritto manwi tini twi phai mankha. Toksa hai jagao tini uttor purbanchol ni joto tlai naithok kaisa khum bagan khai aro tini berainani berai borok naiya hwnwi ekta tourism, tourist place khai aro borok rok phaiwi naiphaithung, a elakani borok rok aro phalwi ajinani income ni lama manthun, tini abo chesta khai tongo. Tini Domala hai jagao lama swnam rikha tabuk, pitch wngya phano tabuk it bojak aro gari thangnani bebostha wng tongo. Tabuk Ujan Moidan lama swnamjaknai. Dirgho 25 bochoro Champar to Nailiatwi ei je Tokcheni lama wngya, bini montri tongmani pore ta wngnai bisi din ler glak o samung chengnani digi thang tongo. Wngwi tongo takhukrok bukhukrok. Chwng logi ma rinai, o montri tongmaya hwnkhe, tini o khomota phaiya hwnkhe, tini chwng aswk jora sokpai manglak kha takhukrok bukhukrok. Teibo kwbangma sep saprok rijak tongo, rijaknai chwng sio. Haini bagwi o Tipra Motha party no chwng mwthang narwkna hwnkhe chwng thansa ma tongnai. Logi ma tongnai je bororok chini bagwi, dophani bagwi samung khai tongo, dophani no kuchuk tisanani bagwi tini khomota mankhai samung khai tongo, abo hai borokno chwng logi ri tongkha hwnkhe chini dopha teibo kuchugo thangnai. Rang rini halok teibo kwrak wngnai takhukrok bukhukrok. Haini bagwi tini no salo norok ang koina muchungo chwng logi ri ma tongnai. CPM no dirgho din logi riwi dopha kwmana digi thangkha, tabuk khe sujuk chini bagwi Bubagra netritwe Tipra Motha o rajyo tong tongkhu chwng jodi kha logwi o dolno chwng chubai tongya hwnkhe, chini naharmung, chini sanmung dopha phiyokjaknani a lamao chwng sogwi manglak. Chwng sai mano, IPFT rokbo salsa o rajyo o CPM no harinani bong borok bhumika tongo. Tini norom thangkha borok, montri khoroksa tong bongbo, dophano songothonik babe norom thangkha tangwi aboni mulyayon khainani dorkar tangwi wngkha. Chwngbo a lamao thangkha hwnkhe chini bo a halok tongnai, haini bagwi chwng oro thansa ma tongnai. Chwng oro je samung chini bagwi khainani bagwi barja rijak montri EM, borokno chwng logi ri ma tongnai. Chini subida osubidani kok borokno samani bisingtwi chwng sio, logi logi no wngmaya kaisa manwi khlainani hwnkhe bini ekta jora nango, bini budget nango, budget pass wngwi phainani nango, aboni bibinno jora nango. Onek somoi chwng nugo, waisa waisu chwng montri no bodnam khaina bagwi, onek somoi EM songno bodnam khaina bagwi, phailiya, thangliya, lama wngliya, 25 bosor khai abono twi salaiya. O 1 bosor se chwng montri no khe, o montri ni joto dos. Amtwi rokbo nukjago. Amtwi rokbo chwng khiyal ma khainai takhukrok bukhukrok. Tini ang aswk kok lok riliya, haini bagwi chwng thansa ma tongnai. Thansa no chini phiyokjakmung, dophani yoksamung aro phainai. Chwng omo hai khe chini jara dophani barja manjak chini montri EM rokno borok jebabe samung khai tongo, o samungno teibo twng logwi bosor bosor oro twng logwi tongnai khe chwng logi ri ma tongnai. O logi ri tongkhai chini phiyokjakmung phainai, chini manthai soktaibo kwbang chwng mannai. Hingke chwngno wng sithung tini chini dol achaimani salo jotono haino hai paiphlai hambai yapharwi tei bishesh bhabe Asrambari block committee rokno tini ang kunu kwrwi, ang ex district president phano ani rajnitik khainani jaga tei kwrwi hai borok ano invite khaikha, borom rikha, bongno hambai yapharo tini no salo. Hingke bwskango logi ri tongnai borok riwano, tini ang poito khlaio, ang bo je mansak ani o Asrambari jora twi phano tini ano dol daitto riya phano Asrambari le ani achaiman jaga ani, ang oro no kheti khlaima jaga bo, o jaga o ni le ano normal lagi ang poito khlaio. Hingke chwng sito jotono belai khe hambai, Tipra Motha ayuk lokthun, chini montri EM ayuk lokthun, Bubagra ayuk lokthun, jotono hambai.